Үтүө күнүнэн биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр устуудьуйаҕа ыытааччы Ольга Пухова быһа эфиргэ эйгэ биэриэ. Ханнык даҕаны кэмҥэ быраабын билэр, туруорсар киһи бэйэтигэр эрэллээх буолар уонна бу тоҕоостоох түгэҥҥэ бэйэтин быраабын көмүскээн, туруорсан кыайыылаах таххыан сөп. Онон быраап эйгэтигэр билиибитин куруук кэҥэтэ, үксэтэ сылдьыахайын. Онтон бүгүн биһиги туох туһунан билиэхпитий? Тыа сирин ипотеката ким ылыан сөбүй, билигин бырыһыана хас буолан турарый, туох ирдэбиллэр баалларый? Үлэттэн туоратыы диэн тугуй? Ханнык түгэҥҥэ үлэлэтээччи маннык миэрэни ылыан сөбүй? Уонна бу үлэтиттэн туоратыллыбыт киһи сөпкө хайдах бэйэтин быраабын көмүскэнэрий? Уонна пенсия туһунан кэпсэтиибитин салҕыахпыт, ыйытыыларгытын ыытаарын, билэргит курдук оттон ити биһи биэриибит быһа эфиргэ тахсар, ол аата ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп, онно бэйэҕит санааҕытын суруйан кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп. Төлөпүөммүт нүөмэрэ уларыйбат, социальнай ситимҥэ ыытаарын 8914 279 22 612. Билигин туох даҕаны программата суох ипотека бырыһыана муҥутаан үрдээн турар. Сорох бааннарга бу оннооҕор 30 бырыһыаҥҥа, отуттан тахха даҕаны бырыһыан буолан турар. Бу маннык түгэҥҥэ тыа сирин ипотеката абыраллаах суол буолуон сөп. Бүгүн биһиги ол туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Студиябыт бастакы ыалдьытын көрсүөххэйин биһиэхэ кэлэн олорор Василий Тимофеев, федеральнай таһымнаах баан Саха сиригэр салаатын салайааччыта. Үтүө күнүнэ, үтүө күнүгэр. Үтүө күнүнэн. Эппиппит курдук ото билиҥҥи борустуой ипотека диэххэ туох даҕаны били программата судаарство өттүттэн көмөтө суох отон ол программа суох даҕаны олус үрдээн турар. Эппиппит курдук кырдьык даҕаны бу отуттан тахха бырыһыан диэн олох ипотекаҕа наһаа үрдүк буолар. Онон тыа сирин ипотекатын үгүс дьоннор билигин көрөллөр, онтон ылынарга тон условия хапсар буоллахтарына сананаллар. Дьэ билигин кимнээх ылыахтарын сөп хөбүй онтон саҕалыахайын. Уопсайынан бу тыа сирин ипотеката комплексное развитие сельских территорий диэн федеральная программа бар. Ол таһымыгар киирбитэ. Холобур, бу тыа иһигэр именно дьоннор благоустройство, үчүгэй дьиэ олордуннар диэн программаны хайаабыттара. Ол дүрдүнэн холобур бу сельскэй ипотеканы ханнык паар киһи ылыан сөп. Хүрбэ биир сааһыттан ну, как бы кредит хабылларга 75 саастаах буолуохтаах. Даже бу холобур пенсия сылдьар киһи 10 сылга ылыан сөп сельскэй ипотеканы. Уонна туох ити куоракка да олорор киһи ылыан сөп. Холобур бэйэтэ тыа иһигэр участоктаах паар буллаҕына, онно ол участокка ылыан дьиэ туттуон баҕарар буоллаҕына ылыан сөп. Иккиһинэн, холобур, бу, бу комплексное развитие сельских территорий диэн программанан именно бу куорат ааттаныан сөп. Холобур, ити Бүлүү куората буолуон сөп, Покровскай куората буолуон сөп. Кынан бан нэһилиэнньэтэ 30 тыһыынчаттан кыра буоллаҕына эмиэ ылыахтарын сөп. 30 тыһыынчаттан элбэх нэһилиэнньэлээх куораттар бу Саха сиригэр Дьокуускай куорат буолар уонна Нерюнгри буолар. Атын куораттар бары киириэхтэрин сөп. Сөп, сөп. Холоро бу хайаан даҕаны ол бөһүөлэк иҥин диэн буолумуон сөп эбит дии. Нэһилиэнньэтинэн эрэ көрөллөр. Аха, олорор киһи ахсаанынан. Олорор киһи ахсаанынан. Аа, сөп, сөп. Онтон бу уонна үчүгэй диэн холоро бу хайаан даҕаны ол онно олорор киһи буолбатах, атын даҕаны сиртэн олорон ылыахха сөбөт Да, бу холобур Дьокуускай куоракка олорор киһи холобур ханна эрэ бу Нам улууһугар да или Хаҥалас улууһугар да дьиэ туттуон баҕарар буоллаҕына, туттуон сөп. Кынан бан условията баар, туттан бүтэн пропискаланыахтаах диэн. Ити туох быһыытынан, программа быһыытынан. Сөп. Онто дьэ саамай сүрүнэ холобура билигин бырыһыан буоллаҕа дии. Билигин дьэ хас бырыһыаҥҥа ылыахха сөбүй бу тыа сирин ипотекатын? Тыа сирин ипотекатын үс бырыһыаҥҥа ылыахха сөп. Билигин бырыһыана үс бырыһыан буолар. Первоначальная взноһа сүрбэ бырыһыан. Тэбээн хаччыгынан биэриэххин сөп эбэтэр ити били туох туохун Ийэ капиталын Аха, материнский капитал буолуон сөп, республиканский капитал буолуон сөп да туохтар первоначальный взноһу оҥоруоххун сөп. Онтон атына уже бу кредитинэн барар. Максимальная сумма 6 миллион буолар. Бу сельская ипотека 6 миллион. Ол иһин холур бырыһыаны кыра булан туох переплатата олох кыра булар. Оннук эбитти. Отон ити ким ылыан сөбүн биллибит. Онтон туох ирдэбиллэр баалларый? Атын. Атын да ирдэбиллэрэ бу үлэлиир киһи буолуохтаах, эбэтэр пенсиялаах буолуохтаах, доходтаах буолуохтаах. Ити ол платежеспособность ааҕаллар именно доходуттан. Онно холобур тыа иһигэр үчүгэй диэн туох бу платежеспособностька оҕолорун аахпаттар. Ол иһин холобур элбэх да оҕолоох ыаллар ылыахтарын сөп возможностьтара баар. Иккиһинэн бу сириҥ сириҥ эбэтэр бэҕэр чааһынай собственностька баар буолуохтаах, эбэтэр аренда баар буолуохтаах. Эбэтэр бу сиргин атлаһыаххын сөп. Хайаан даҕаны бу бэйэн сирин диэн буолбатах, өссө хаҥа да иһири көрдүөххүн сөп. Атлаһыаххын сөп. Покупка эмиэ баар. Атлаһыаххын сөп уонна условиятыр дөссө киирэр туохтан подрядчик обязательно тутуохтаах. Киһи бэйэтэ туппат, дьон хороҕор букуллар. Ити били бэйэбит тутабыт диэн обязательно подрядчигынан барыахтаах. Бу госпрограмма буолар быһыытынан манна подрядчик туох сметная документацията баар буолуохтаах, дьиэ проектаах буолуохтаах, холобур хоһо бачча туох фундамена гинде условиялар баар буолуохтаахтар. Уонна ити подрядчигына таһынан те расчетун хөп түбэспэт буоллаҕына ити кэргэниҥ буолуон сөп созаемщик, ийэҥ аҕаҥ буолуон сөп созаемщик именно бу холобур 6 миллион ылы суммаҕын таһаарыаххын баҕарар буоллахха. Оччоҕуна бу холору дохуотун элбэтэригэр ити созаемщик Созаемщик аха бырааккын да ылыаххына бэдьиигин эбэтэр туоххун ийэҕин аҕаҕын холобур созаемщиктанна хана суумаҥ улаатар булла. Улаатар диэн утаһамы үрдээбит 6 миллион хорохторго тиийбэт буолла там 2 миллион 3 миллион буолун хеп оҕото хамнастара ол иһин созаемщиктардаах буллахтарына улаатын. Те муҥутуур сууманы 6 миллион 6 миллион буолара. Аха уну ити маған ити быһарын этиэххэ били холор хас даҕаны оҕолоох буоллаҕына иһин бу кини дохуотуттан били иждивенец диэн көҕүрээбэт диэн да. Именно бу сельская местностька олорор дьоннор олорор пропискалаах буоллаххына именно тугун ити расчеккун атыннык ааҕылларарый. Сельская местностька бар оҕолор холор иждивенец курдук минустаммат. Оччоҕуна холор бэйэтин дохуотун эрэ аҥардас көрөннөр Олоро сууматын ааҕан биэрэр буоллахтар Хөп. Онтон бу аны тыа сирин ипотеканын киһи тугу ылыан сөбүй баар холоро билигин хаҥа тутуллар турар дьиэлэри ылаллар эбэтэр бу бэлэм хаҥа тутуллубут дьиэлэри иҥин ону киһи хайда эбэтэр бэйэтэ туттуон сөп Туттуу арааһа бар. Холур сельская ипотека диэн туттуа тутарга биэрэбит. Этте киһинэн туохха атлаһарга диэн бар. Хеп. Холур тыы хиригэр дьиэлэр буллаххана чааһына киһиттэн физлицотталар буллаххана 5 сылтан 5 сыллаах чэй булуохтаах. Онтон онтон эргэ булуохтаах. Онтон эргэ буоллаҕына уже хатаммат. 5 сылга ылыаххын сөп. Иккиһинэн юрлицотталар буоллаххана 3 сылга ылы. Ити били тутуллубут дьиэни 3 сылга ылыаххын сөп. Уонна холобур бу дьиэ многоэтажный дьиэ буоллаҕына түөрт этээстэн элбэх буолуохтаах. Дьиэни атлаһар дьиэ. Туох программа быһыытынан малоэтажное здание буолуохтаах. Түөрт этээстээх ити требование быһыытынан. Онтон бу хаҥа тутулла турар дьиэни эмиэ ылыан сөптө? Хаҥа тутуллар дьиэни эмиэ ылыан сөп. Онно холор юрлицотталар булла. Оччо үс сыл үс сыл иһигэр киириэх. Тутулла турар дьиэни ылыахха сөп булла уже. Хим биир ити биле тугунан новостройка курдук ылыахха сөп. Хеп онно туох баар дьүс ити били дьиэ тутарга урут программа быһыытынан финансированиета маннык этэ дии 30 30 чордун этэ хеп олор бу фундаменын оҥордуҥ 30 30 бырыһыанын биэрэллэр ити коробкатын оҥордуҥ 30-у биэрэллэр онтон под ключ киллэрдэххинэ чордунун биэрэллэр этэ били транш курдук да траншевай сельская ипотека диэн траншевай ити тутан бириэмэтигэр киллэрэллэр онтон билигин холобур чордун чордун сүрбэ буолла Холобур, ити подрядчиктарга арыый үчүгэй буолла, тоҕо диэри кинилэр туох буолла, ити дьиэ туталларыгар үптэнэр буоллахтар. Ол иһин арый системата быйылгаттан уларыйда. Уонна бу подрядчиктар эмиэ аккредитованный буолуохтаахтар. Холобур, бу бааннар бу госпрограмманы киллэрэргэ подрядчик туох благонадежный диэн буолуохтаах. Кини холобур дьиэни хаҕалаан баран обязательно тутуохтаах. Холобур, хороҕор ити хаҕалаан бараннар туох диэххэ тутааччыттар уохпатта хаалларан кээһэллэр. Оннук долгостроим буолан. Оннук буолбатын курдук бу аккредитация процеһа бар. Бу аккредитация процеһыгар требованиета ити бу подрядчик икки сыл үлэлээбит буолуохтаах, үстэн миллионтан элбэх выручкалаах буолуохтаах, ханнык даҕаны судебный процесстар банкротство суох буолуохтаах бу подрядчикка. Уонна бу ну благонадежность баар буолуохтаах подрядчикка, опыттаах буолуохтаах. Ыраас репутациялаах буолуохтаах. Ыраас репутациялаах буолуохтаах. Сөп. Ол иһин холурбут подрядчиталарга эмиэ холур бааннар көмөлөһөллөр программа. Ото бу холору мас дьиэ эбэтэр таас дьиэҥин диэн оннук ирдэбил бар дуу холору туттар холору туттарар буоллаҕына. Туттарар буоллаҕына ирдэбил таас да дьиэ буолуон сөп, мас да дьиэ буолуон сөп. Уонна былырыыҥҥаттан мас фундаменнаах буолла эмиэ киирэр. Холобур, ити холлоҕоһо мас буолуон сөп. Урут таас буолуохтаах. Урут таас эрэ диэн требование баар этэ, онтон билигин уже холлоҕоһо маста буолуон сөп. Ол иһин Ото ити холоро хороҕор булла маннык диэн ханыыллар эбит. Тыа сирин ипотеката улаата били тыа сирин эйгэтигэр үлэлиир дуу эҥин диэн сыһыаннаах буолуохтаах диэн саныыллар эбит. Ити чоҕуну сыыһа буллаа дии. Сыыһа тоҕо диэри ким баар ылыан сөп. Главное бу тыа иһигэр сирэ баар буолуон наада, или пропискалаах буолуон наада, или тыа иһигэр дьиэ туттуон наада. Самое главное требование это. Уонна иккиһинэн бу населенный пункт меньше 30 тысяч буолуохтаах. Орохтор дьоннор бу кулаллар именно бу Покровскай куорат, билигин хайыр кыахпыт суох игин диэн, эбэтэр Бүлүү куорат тыгар диэн. А так бу сельская ипотека туох баар населенные пункты бары киреллер Саха сиригэр. Нерингриттен уна Дьокуускай. Нерингриттен уна Дьокуускай куораттан уратыга ылыахха сөп диэн эбитти. Ама бу Дьокуускай куоракка эмиэ нюанстаах, бу холур Дьокуускай куорататтыар Хатас паар ди. Бу кинилэр киирбэттэр. Тоҕо диэри бу городской агломерация город Якутск диэҥҥэ киирэ сылдьаллар. Бу куорат аттыгар баар дэриэбинэлэр. Оччо куорат атынааҕы бу олор пригород диибит, олор киирсибэттэр. Киирсибэттэр. То юридический муниципальное образование город Якутск диэн буолар. Бу Хатаһыҥ даҕаны, Владимировкаҥ даҕаны, Табаҕа даҕаны баран куорат иһигэр киирэллэр. Оччо Жатай киирсэр? Жатай эмиэ киирсэр. Эмиэ куоракка киирсэр буоллар. Бу агломерация город Якутск буолан киирсибэттэр. Ото билигин бу эһи бааҥҥыт тыа сирин ипотекатын биэрэ олорор дуу, холура? Ото билигин быйыл ситуация уларыйан хаалла дии. Бу холур ити урут ключевой ставка үрдээбэт этэ дии. Бу билигин бу эһэттигит 30 бырыһыаннаахтын. Ол ити 30 бырыһыан ключевой ставка хүрбэ биир бырыһыан буолан тахсан кэллэҕэ дии. Ол иһин бу лимитка бюджекка, ну, биир сумма лимит установленный буолла бюджекка. Или иһин ключевой ставка үрдээтэҕинэ пересчет лимитов барар. Ол иһин ити кыратык приостановление барааччыктар. Олор бу найаапка булбут повышение ключевой ставка буолта, улааппыта, онтон где-то 2-3 неделя пересчет бюджета булбута. Ол кэнниттэн хаҥарыйдылар бу билигин лимиттэрэ. Онтон эмиэ бу декабрьга эмиэ ключевой ставка буолуо, онно эмиэ изменение буолуон сөп. Ото билиҥҥи кэмҥэ чоҕуна эһиги биэрэ олороҕут сайаапкалар. Бу уже ылбыт одобренный кредиттер уже биэрэ олоробут. Олор дьоннор маннык ситуация киирэн хааллар. Заявки биэрэллэр, подрядчигы уже договордаһаллар, онто лимиттары бүтэн хаалар. Онто оннук дьоннорго билигин биһи биэрэ олоробут уже. Ото бу тыа сирин ипотекатын ылыан баҕалаах дьоннор хайаапкаларын иһин ханна ыыталларый холобура? Заявкаларын офистарга биэрэхтэрин сөп. Непосредственно 15 улууска баарбыт. Либо же через сайт биэрэхтэрин сөп, официальный сайтынан. Онно кэтэһэллэр буолла. Хайаапка уонна то докуменнарын биэрэллэрэ буолуо да? Дополнительный докуменнарын оҥороллор. Ыйыталлар биһи көрөөччүлэрбит сөп. Так. Сельскай ипотекаҕа заявка түргэн баайдык бүтэн хаалар дии. Ханнык бириэмэлэргэ хайаапка тутан саҕалыылларый? Эбиттэр. Онто билигин мантан маннык тэтиэм хэп. Олор ити били одобрениен чүдүк барарын курдук зарплатный проект бар буллаҕына, конечно, одобрение чүдүк барар. Уонна пенсиян түһэр буллаҕына. Ол иһин холобур дьоннор эрдэттэн бэлэмниэхтэрин наада кредит ылалларыгар хэп. Холобур киһи бу хасын дьиэ тутара обычно хайын тутар буоллахпыт дии. Ол иһин заранее холобур хамнаһын көһөрөн, үчүгэй кредитная история, кредитный рейтинг ылыахтаах. Ол кэнниттэн уже заявка биэрдэ одобрениелар. Хэп, онтон иккиһинэн холор бу туох бар дии. Обычно сайын туталлар. Бу сельская ипотека икки сылга барар. Ол бастакы сылыгар тугун холлоҕоһун коробкатын туталлар, онтон икки сылыгар под ключ киирэр буоллаа дии. Ол иһин ити циклар уһун буолан киһи эрдэттэн бэлэмнэниэхтээх. Ол иһин. А так заявкалары хомуйабыт предварительно. Холу даже сорох дьоннорго отказ булуон сөп. Эһи хомуйуохтааххыт. Отказ диэн холор бу кредитный рейтинг кыра буоллаҕына отказ булуон сөп. Ол аата холор бу банк продуктара аҕыйах буолуон сөп. Хамнаһыҥ түспэт иин буоллаҕына отказ иин буолуон сөп. Ол иһин холор предварительно бэлэмниэххитин наада заявка биэрэргэ. Дорообо, куһаҕан кредитнэй историялаах буоллахпына ипотекаҕа хапсабын доо диэбиттэр. А то бу кредитный историяҕын эн көннөрүөххүн наада. Манна үстэн биэс сылга бэриллэр. Именно бу исправление кредитной истории диэн. Иэскин барын хаппыкын кэннэ үс эбэтэр биэс сылынан кредитная историяң обновляйся гынар. Хин хин мэне өрөбүччү үс биэс сыл. Оттон оннук история. Холобур киһи кредитный историятын, конечно, тутуһуохтаах. Оннук эмиэ баар. Дэриэбинэҕэ саҥа тутуллубут таас дьиэҕэ физлицоттан ылыахха сөп да, бу сельскай ипотеканы прописка игин баар. Биэс этээстээх дьиэ буллаҕына табыллыбат дуо? Биэс этээстээх буолла табыллыбат, многоквартирная программа быһыытынан. А так физлицоттан дьиэни ылыахха сөп, иин хабыччаҥа диэни. Ото биэс сылгылы ылыахха сөп. 5 сылтан 5 сылтан үрдүк эргэ эргэ буолуохтаах. Ылыан сөп дип. Ылыан сөп. Тыа ипотекатын пенсионердарга биэриэххэ сөп туо диэбиттэр. Пенсионердарга биэриэхпитин сөп. Холобур, 65-тээх киһи заявка биэрдэҕинэ, 75-игэр ылы 10 сылга ылыан сөп. Ол иһин пенсионердар эмиэ ылыахтарын сөп. Просто срок кредита кыра хаус. Кыччаан биэрэр дии. 70 төлөөн бүтэрэригэр 75 75 саастаах булуохтаах. А так 25 сылга берилдер кредит. Ухамай ухаабыта Ухаабыт 25 сыл, а так 10 да сылга биэриэххэ, 7 сылга да биэриэххэ. Дорообо, Бүлүү куоратыгар вторичка дьиэни ылыахпын баҕарабын, ханнык кредит баарый? Холобур, Бүлүүгэ хапсыан сөп. Бүлүүгэ хапсар, туох булуон сөп. Дьиэтэ 5 сылтан саҥа буолуохтаах. Оччо алыан сөп. Вторичкаттан, физлицоттан. Физлицо, ага. Дорообо, биһиги дьиэ туттаары гынабыт самострой Жатайга учаастактаахпыт, онно тыа сирин ипотекатын ылыахха сөп дуо? Ханнык бааннар биэрэллэрий? А то бу Жатайга уже хатаммат, тоҕо диэри куорат муниципальное образование. Оччоҕуна атын сиргэ тобуллаат кини самострой диэбитэ. Ол гынан баран холорча атын сиргэ учаастак була самострой көҥүллэнэр дуо? Самострой көҥүллэмэт, подрядчигына обязательно барыахтаах. Уонна подрядчик вот үс этабынан финансированиета барар, уонна бүтэһик этабар акт приемки передачи им баттанар. Ол иһин холобур ити туох договордара им бар булуохтаахтар подрядчиги кытта. Дорооболорум 3 бырыһыаннаах ипотеканан чааһынай дьиэ туттарбыттар подрядный строительный компания нөҥүө оценщиктар сыаналара кыра буолан тахсыбыт рыночнай стоимоһынан көрөллөр. Онтон Россельхозбаан сметанан оннук буоллаҕына 11 аҥар бырыһыҥа улаатар дииллэр. Тоҕо оннугуй? Ник улаатыан хөптөнник? Тун туохтан обычно туохха улаатыан сөп ставката именно бу страховка төлөөбөтөххүнэ страхование жизни хэп уонна имущество страховката хуох буллаан атын случайдарга улаатар кыра кыаҕа хуох ол иһин холуур ити страховкалара хуоҕа буолу продленный. Оччоҕуна ити сыаната үрдээбититтэн оннук ставката үрдүө хуохтаах диэти страховкаттан эрэ страховкаттан эрэ сөп көрүллэр. Ханнык аадырыска баалларый диэбиттэр, ханна хибээстэһиэхпин сөбүй диэн ыйыппыттар. Аха. Дорооболоруҥ ити ипотека ыларбар хайаан да первоначальнайдаах буолар дуо? Мин холобур 31 саастаахпын, школаҕа үлэлиибин, соҕотох ийэбин. Онно туох-туох көрүллэри ити ипотеканы ыларбар? А то первоначальный взнос требование быһытын обязательно бар булуохтаах. 20 бырыһыан диэбит. 20 бырыһыан, аха. Онно холуур ити подрядчиги кытта хайыаххытын сөп. Ити справка берин сөп подрядчик 20 бырыһыанын биэрдэ диэн. Не обязательно счетка хаччы бар булуохтаах. Инник нюанс эмиэ бар. Ага. Ханнык сайтка заявкалары ылалларый диэбиттэр. Эһи бааҥҥыт сайтыгар дии. Сайт официальный сайтка берин. Россельхозбаан официальный сайтыгар диэн этон быһааран этиэххэ. Аха. Тыа сирин ипотекатынан гараж туттарыахпын сөп дуо? Вот тыа сирин ипотекатынан гараж буолбакка туох дьиэ с гаражом, дом с гаражом булуон сөп булла. Онтон отдельно гаражтан сыала хуох. Онтон манна, конечно, бу гаража отдельно пристрой курдук благоустройство программата бар, иккис комплексное развитие сельских территорий диэҥҥэ, онон холобур ити тутуохха пристрой курдук дьиэҕэр гаражы. Онно эмиэ бырыһыаны кыра 3,5 эмиэ подрядчигынан тутуллар туох капитальный ремонт курдук. Онно дьиэтэ хуох аҥардас гарааһы тутуон хөп диэн оччоҕуна ди. А то благоустройство. Благоустройство программанан как пристрой дома обычно салахтарын сөп. Этте 3 тыһыынчанны максимальная суммата бырыһыана 3,25. Эмиэ хашей бырыһыан. Кыра бырыһыан. Оннук. Созаемщик сааһа тутулуктаах туобу сельская ипотеканалар. Тутулуктаах именно бу кредит сабыллыгар 75-ин тулуктаах. Эмиэ хим бир бу кредит лаачы курдук. Ага, хим бир кредит лаачы курдук. Созаемщик. Мин тоҕо подрядчик эрэ нөҥүө биэрэҕити ипотеканы мин 71-дээхпин ипотека биэриэхтэрин сөп доо. Атын подрядчик обязательно требование, федеральный закон требованията, ол иһин биһи олор ити били счетная палата көрөллөр буолла, ол иһин обязательно тугунан подрядчигынан барыахтаах. Онтон хеттуун биирдээх киһи 4 сылга сельская ипотекалын сөп срогуна. Наһаа кылгас болдьох дии, ол аата холоро төһөнөн болдьоҕо кылгыр даҕаны. Чуо суммата кыччыыр. Суммата кыччыыр уонна ыйдааҕы төлөбүр эмиэ үрдээн тахсар. Үрдээн тахсар. Төһө хамнастаах буолуохтаахпыный хас сааспар диэри бу ипотеканы ыларбар? Аты бу тугунан сумматыттан көрүллэр. Холобур хас суммата онтон зависит. Ол кыра сумма була кыра хамнастаах буолуоххун сөп, улахан ылыаххын барахын улахан наада. Холобур алтаны барытын ылыахпын баҕарар буоллахпын дии. Онна лучше туох диэххэ офиска кэлэн ыйытылаһарга турдук, онно расчетный индивидуально көрдөрүөхтэрэ уже маннык буолуохтааҕын. 35-ин туола илик икки оҕолоох эдэр ыалларга ханнык программа баарый холор ипотекаҕа? Первоначальная хаһый бырыһыана. Холор ман отут эдэр ыалларга индиан мана арахсыы хуох дии. Арахсыы хуох сельская ипотека любой киһи ылын сөп, пенсионер да ылын сөп, эдэр да киһи ылын сөп. Сүрбэ биир саастаах киһи хамнастаах буолла любой киһи ылын сөп. Сөп. Эргэ мас дьиэ ремонугар сельская ипотека биэрэҕит дуо пенсионеркабын дьэ манна түргэн оҕустук. Манна сельская ипотека бэриллибэт, манна потреб кредит на благоустройство бериллэр на ремонт. Бырыһан үс сыла хүрбэ биэс, хэттэ үс тыһынча. Махтанабын, биһиги бириэмэбит ото бүттэ, ыйытыылар киирэллэр олус мен интэриэһинэй наадалаах программа ипотека эбит. Ситиһиини баҕарабын. Спасибо. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги кэпсэтиэхпит үлэттэн туоратыы туһунан. Ол онно сыһыаннаах ыйытыылаах буоллаххытына эмиэ биһиэхэ социальнай ситимҥэ ыытаарын 8 914 279 22 62 угуйук билигин түргэнник бүтүөҕэ, ханна даҕаны ыраатыман. Российскай Федерация үлэ кодексыгар бу үлэһити үлэтиттэн туоратыы диэн балаһа баар. Бу баһарын тиэххэ үлэтиттэн тохтотуу буолбатах туоратыы диэн. Бу миэрэ кимҥэ, хаһан, хайдах ылылларый биһи бүгүн билиэхпит. Ыалдьыппытын көрсүөхайын биһиэхэ кэлэн олорор Владимир Николаев, Саха Российскай Федерация үлэ судаарыстыбаннай инспекциятын Саха сиригэр салаатын үлэни араҥаччылыыр отдел салайааччыта Владимир Владимирович үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ати бастаан быһааран биэриэхэйин дии бу уопсайынан үлэттэн туоратыы диэн тугуй, тохтотуу буолбатах. Ата бэйэ үлэттэн туоратыы диэни холобура тоннуччулуу хаятаххана эттэххинэ отстранение от работы диэн буолар булаа. Диэн биһиэхэ хаста түгэннэр бааллар. Үлэттэн туоратыы, үлэттэн туоратыы буллаҕына үксүгэр бу үлэҕэ туох дисциплинарный проступок эбэтэр правила внутреннего трудового распорядка кэспит дьоннор үксүн туораталлар. Онтон биһиэхэ үксүн киһи тугун этэр буоллаххына, 76 статья бар, үлэ кодексыгар 76 статья именно ханнык момеҥҥа, ханнык түгэҥҥэ үлэттэн туратыахха сөбүн үлэһити. Онтон бастакынан туранна киирэр үлэҕэ бу праваны кэһэн баран состояние алкогольного, токсического, наркотического опьянения кэлбит дьону туратааһын баар. Иккиһинэн буоллаҕына, медосмотр ааспатах дьону тураталлар. Холобура, бу биһиэхэ обязательный медосмотр диэн баар. Приказ Минздрава номер 29 хас биирдии холобура оҕону кытта үлэлиир үлэһит сылга биирдэ ааһыахтаах обязательный медосмотр периодический, ону үлэҕэ киирэргэ предварительный ааһыахтаах холобура. Уонна психиатрическое свидетельствование диэн баар. Холобура, бу сопордарга эмиэ эти категория үлэһиттэргэ эмиэ психиатрическое свидетельствование бар, требование раз в 5 лет психиатр, нарколог докторун заключение ылыахтаах диэн баара. Онно ааспатах буллаан холобура бэта срога ааспыт буллаҕына отстранение от работы диэн баар холобура. Үсүһүнэн буллаҕына бу үлэһит киниэхэ бэриллибит бу үтүлүгүн перчаткатын ду каскатын да кэппэт булан үлэтин туоратыы холобура бия бу производствоҕа үлэлии дьоннор стройкаҕа каската охуйдар дьону буллаҕына туоратыахтаах обязательно. Обязательно порядка отстранения от работы буолуохтаах. Онтон буллаҕына онто бэсиһинэн булла бу холобура суопардар правалар бүппүт срога ааспыт восстановление сылдьар буллаҕына холобура инник моменнарга эмиэ отстранение от работы диэн баар. Туалеттан туоратааһын диэн эмиэ баар түгэннээх. Вот. Ол ата кини холобура бу үлэһит доруобуйатыгар олоҕор туох эрэ куттал суоһуур иҥин буоллаҕына эмиэ туоратыахтарын сөп эбит дии. Бу холобура бу биһиэхэ холобура бу медосмотр эбэтэр кини бүгүн кэлэн баран давление таххыбыт игин булла холобура эбэтэр инник медицинский противопоказания бар буоллаҕына. Справкалаах бүгүн балыыһаҕа кэлэр кэлбит туоратыы бар. Өтөксүгэр больничный буолар итинникке холобура киһи үлэлии үлэтигэр тиийэн били давление тахып буолан больничный ылан барар де. Онтон туоратыыга була именно бу кини үлэлиир үлэтигэр медицинские противопоказания баар буоллаҕына отстранение буолар. Ол отстранение кэмигэр була кини перевод на другую работу буолуон сөп, холобура уһун буллаҕына. Үс икки төрт ый иһигэр буллаҕына кини көнөр Онно ожуля кире булан перевод на другую работу, эбэтэр отстранение буолар. Ини момент холобур перевод буллаҕына кини вакантный места переводтанан барар. Холобура манна менее тон легкий труд курдук көһөр. Өтө иһигэр холобура. Онтон уһун буллаҕына уже обязательно уже атын перевод үлэҕэ атын барыахтаах. Атын чэпчэки үлэҕэ барыахтаах. Ото бу үлэттэн туоратыы туһунан холобура дьэ бирикээс таххыхтаах уопсайынан ким бу маны быһаарыыны ылыахтааҕый? Холобура салайааччы дуу? Онто бу бэрээдэк үлэ туоратааһын холобура бу үлэһит Ото маны ситуацияны көрүөххэ үлэһит үлэтигэр итирик кэлэр, холобура да состояние алкогольного опьянения кэлэр. Ол кэлбит киһини биһи сразу как үлэһит төлө биэрээччи быһыытынан биһи улаана кинини медосвидетельствоны ыытыахтаахпыт. Онтон табыллыбат буолла, холобура эбэтэр отказтыыр түгэнигэр Биһи улаана комиссиянан активируйдубут. Бу манна состояние кэллэ диэммит, барытын фиксируйдубут, уонна фиксируйдан баран приказ таһаарабыт. Об отстранении от работы, уонна параллельно право внутри трудовой связи кэстэйин дисциплинарка оҥоробут холобура. Онтон приказ уонна объяснение ылабыт холобура. Объяснение кэлиэхтээх, объяснение ылбатахпытынан то биэрбэт буоллаҕына холобура отказ эмиэ суруйан бэйэбит баттааммыт холобура комиссия буолуохтаах, обязательно нечетный комиссия буолуохтаах. Үлэ биэрээччитэ Ол кини отделын халайааччыта эгин холобуран ол комиссия обязательно бар буолуохтаах. Аны бартын фиксациялыыбыт. Фиксацияламамыт ол күн уже приказ таһаарабыт об устранении. Холобура Антон эти холобура состояние алкогольное, токсическое, наркотическое опьянение буллаҕына биһиэхэ аҕам биир статья бар үлэ кодексыгар. Ол оннук тугунан тохтехха оннук болдьоҕунан уратыахха сөбүлэһити. Оннук кэлбит буллаҕына. Онтон табастыгынан холобура выговор предупреждение выговор, онтон уже увольнение буолуон сөп оннукка. Онтон холобура биһиэхэ туох диэн бар холобура обучение по охране труда, он эмиэ досмотр ааспатах дьоннорго отстранение от работы. Прикаһынан таххар, прикаһынан була параллельно кинилэргэ ол кинилэр отстраняйдаммыт түгэннэрэ две трети заработной платы төлөнөр кинилэргэ. Кинилэр буруйдарынан буолбатах булаанна. Холобура биһи бу расследование ыыта сылдьаммыт, бу проверка ыыта сылдьаммыт, холобура үлэһиттэр үлэлии сылдьар буолааччылар. Медосмотра суох, обучениета, проверка знаний, требования охрана труда ааспакка эрэ, холобура инструктаж ааспакка эрэ, периодически ааспакка эрэ үлэлии сылдьар буолаллар. Ону биһи предписание берет холобура. Онно биир эмиэ основание буолар, холобура ол үлэтин туоратыыга бу инспекция трудаттан кэлбит предписание туоратааһын туһунан. Эбэтэр же суттан, киһини бу үлэһиттэн туоратын, эбэтэр же прокуратураттан представление кэлбит буоллаҕына. Онон на основании этого они могут иметь туратыахтарын сөп холобура. Ону ити фиксациялаатыбыт холобура итиннэ улаан отдельный приказ руководитель баттыыр прикаһа. Кэллити Определенный приказ формата хоқ. Ол эрэн иһин бир приказ тахыахтаах холобура болчох бар буолуохтаах. Внутренний документ бар буолуохтаах холобура. Онно таабылланыахтаах обязательно. Отстранение диэн холобура НБ эбэтэр 35 диэн код буолуохтаах. Таабылга. Ото ханнык баар үлэһити бу маннык үлэтиттэн тохтотуохтарын Онтон ол инник инник категория подпадайдыр буолтураты хаһап онтон биһиэхэ холобура туох диэн бар дии. Хас биирдии биһиэхэ примерно тон үлэ кодекса биһи үлэ биэрээччигэ маннык трудовой договордаах дьоҥҥо именно онно хайыр булаа дии киисен булаа. Онтон була холобура би госслужба диэн барата федеральный закон 79 диэн бар. Госслужбе бу милициялар баһаарындар деген бары 79 федеральный закон олоробут. Онтон холобура ГПХ бар дии. Договор оказания услуг. Договорынан үлэлиир. Ол договорынан үлэлииргэ онно үлэ кодекса тарҕаммат. Ол эти үлэ туратыы өттө, холобура би онно үлэ кодекса барыта өттө, холобура үксүгэр үлэ договордаах дьоҥҥо гарантиялаах холобура. Бу эн үллиһи дьоҥҥун договор оказания услуг үллир буоллахына эйиэхэ тохтобул көрүллүбэт холобура. Үлэ тугунан үлэ өттүгэр эн гарантиян суох. Холобура, үлэ өттүгэр була айыха не ниже мурат хамнас төлөнүөхтээх. Айыха бу сизи берилиэхтээх, да, перчатка түрү берилиэхтээх. Ол договор оказания услугунан олоро булаха айыха, ну, оказывается услуги диэбит курдук холобура. Ол бодобоска акаастырын, ууха акаастырын онну курдук холобура. Бэйэн бэйэҕин хааччыныахтааххын диэбит курдук чи, холобура ГПХ-нан үлэлиир киһи. Оттон госслужба эмиэ туспа, бэйэтэ эмиэ приказтардаах, бэйэтэ эмиэ внутренний, бэйэтэ туспа докуменнардаах. Хөп. Ото дьэ бу туоратыы төһө өр барыан сөбүй? Антон холобура туораты ол бастакы момеҥҥа холобура дьэ ол состояние алкогольного токсического опьянения ансы үнүгэрдилэр. Холобура аныскы үнүгэр уже кэллэ була уже уратаан киһи холобура. Антон иккис буллаан холобура обучение уонна медосмотр буллаҕына вплоть когда направляешь на медосмотр обучение ыытар буллахына оннуха дылы ол период кыдыла отстранение буолар холобура. Ол периоду оплачиваем диэн эттим. Ону холобура ол работодатель направление бер, медосмотрга бар, эбэтэр обучение ыытар, Оны проверка знаний ыытар. Холобура, миэхэ обучение проверка знаний по требованию охраны труда постановление правительства номер 2464 бар. Онон протокол проверки знаний нөмөрө именно реестртан барар. Олор мен труд реестрдах категория обученных. Онно хас биирдии тэрилтэ киирэн бэйэтин үлэһиттэрин толорор, комиссиятын киллэрэр. Манна обучение ааста, манна обучение ааста. Учебный центрга ааһар буолла учебный центр киллэрэр онно. Ону нөмер ылар, ону киллэрэр онно холобура. Онто работодатель бэйэтэ иһигэр ыытар былааны холобура нөмердэрин толон баран онно приказ ытылы. Кини оннук хаһан обучение ааһар дылы, эбэтэр хаһан медосмотр ааһар дылы, хаһан психиатрическая свидетельство ааһар дылы отстранение буола турар холобура. Кини үлэлиэх охтаах ол үлэни. Холобура. Онтон ол медосмотрын ааста эми приказ тахар. О допуске к работам холобура. Оччо бу туоратыллыбытын төрүөтэ хоох буолуор дылы бу үлэҕэ үлэлиэ хуохтаах диэн буолар булаа дии. Онтон бу үлэһити холобура эн бу үлэҕиттэн туоратылыннын диэн хайдах киниэхэ этиллиэхтээт. Били мээнэ тыл тыллынан холобура бары иин диэн эбэтэр холобура химбит туора маны сурук иин бар буолуохтаах Антон ол приказ илии баттаан приказ обострение тахарана обязательно ол үлэһити кытта ознакомливайдахтаах. Ознакомление барыахтаах с приказом үлэ туратара холобура приказ тахар активидулар холобура да актан баранар ол акты кытта Онно приказ кытта обязательно ознакомление бар буолуохтаах. Онтон ол соответственно холобура служебная проверка кин болар түгэнигэр холобура ол служебная проверката пояснение эмиэ ылыахтаах обязательно. Объяснение ылых биэриэхтээх. Биэрбэт буллаҕына холобура эбэтэр объяснение бар булар, эбэтэр бу комиссия активируйдур объяснение биэрбэтэ диэн акбаттыр холобура. Осо хамнаспыт бу кэмҥэ хайдах буоларый? Холобура бу Ол төрүөтэ булааны үлэһиткэ бар булааны холобура үлэһит буруйунан дии буруйунан булаан төлөммөт. Ол тирик кэлбит булааны. Төлөммөт холобура ол просто отстранение кэннэ. Тураты кэннэ онтон була холобура үлэһит тохту буруйу суох буллаҕына две треть заработной платы төлөнөр. Холобура кини үлэлээбэт, отстранениелаах, үлэлээбэккэ сылдьар, үлэлээбэт кэмэ киниэхэ две треть заработной платы төлөнөр. Хим биирдэ улаата хамнаһын үс гыммыттан иккитин хим биир төһө да кэмҥэ буоллун ыла туруохтаах да? Хим биир ыла туруохтаах. Ото холобур арааһын ситуациялар буолааччылар холобура бие ол биһини туораттылар мин дьигинэн үлэбэр ол итирик кэлбэтэҕим миигин диэн бааллар эми холобура маннар бааллар. Ону ол тугунан дакаастыыр баран ол ол кэмҥэ баран свидетельство бэт ааһар ааһан баран холобура этэр. Ону хас биирдии түгэҥҥэ холобура үлэһиттэргэ этэбин. Иһи буллаана ол приказ обострения сөбүлэспэт буоллаххытына, биһи трудовой инспекция кэлэҥҥит спокойно заявление суруйан дуу, или эбэтэр горячая линия арыйан дуу, эбэтэр прием граждан кэлэн дуу кэпсээҥҥит, бэҕэ ситуацияны кэпсээҥҥит биһи соответствующий вывод оҥоробут холобура. Олорор обучение периодических былаанньа холобура. Алга биирдэн аһарар ааспаттар, ааһан бар повторно ааһаллар кэмнэригэр эмиэ отстранение барар. Холобура. Иккистэн хаан туттарыахтарыгар дылы. Ону күн анаан иһэллэр, ону ол хаан туттарыахтарыгар дылы настроение буола турар. Оны иһин бир кини буруйа буолбатах, холобура, две заработной плата оннук түгэҥҥэ иһин бир төлөнөр. Вообще не ааспатах. Отон ааһар, туттара сатыыр, туттарбат була две заработной плата до следующего 200 попытка берилер оннукка. Төлөнөр. Оно хим бир хамнаһа кэлэ Бир туруохтаах. кэлэ турар. Аа, сөп. Ото кини холору бу туоратыыны кытта сөбүлэспэт буллаҕына өчө приказка илии баттыахтаах ту эбэтэр суруйуохтаах тутуоха Приказка илии баттыр, ознакомлен диэн, но не согласен диэн баттыр. Не согласен. Оно приказтарын бартын хомуйан кэлэн биэхэ кэлэр. Холобура, Биһи мантан оннук элбэх служебка служебный проверкалары хайаабыппыт, боппуппут. Холобура, үлэ, үлэ биэрээччитэ оннук сыыһа приказтары таһаарар, эбэтэр отстраняйдаан сыыһа отстраняйдаан кэбиһэр, холобура, буолааччы оннук түгэннэргэ биһи эбэтэр отстраняйдаан приказтары маны бэрээдэк кэспит буолар, холобура. Оннук моменнарга биһи, соответственно, ол приказтарын аннулируйдуубут. Бөрүөкэбитинэн эбэтэр предостережениебитин профилактика өттүнэн бастаан профилактика ыытаатыбыт. Кыалларынан отон истиэп буолахтарына уже проверка нөҥө бараммыт уже хайыбыт. Холобура, үлэ биэрээччитин өттүттэн бу сыыһа приказ толоруллубут буоллаҕына, эбэтэр сыыһа отстранение барбыт буоллаҕына, биһиэхэ по административной линии часть первая статьи 5.27 бар, по нарушениях, онтон буллаан холобура, ол отстраняйдаабатах, ол иһин эчии тахыбыт түгэннэр эмиэ баар буолааччылар холобура. Бу медосмотрун ааспатах, эбэтэр бу СИЗИ биэрбэтэх, холобура да биэрбэтэх, астраняйдаабатах үлэ биэрээччитэ үлэһитин. Астраняйдаабатаҕын иһин Эчии буолбут буоллаҕына, вплоть до уголовного административной 143 статья бар УК Уголовный тиийэн сөп холобура. Көрөөччүлэрбит ыйыталлар хэп. 05 үлэлиибин, хамнаһым кып-кыра дьыссаакка үлэлиибин. Уурайаары гыммыппар биэрэрдээххин диэбитэ хэбиэдиссэй, отпускаҕын вперед ыла сылдьаҕын диэн. Отпуска ылан баран уурайыахпын сөп дуо, или ылбакка сразу уурайабын дуо? Одону эрдэттэн ыла сылдьар. Оттон холобура отпуска кэмнэр итинниктэр холобура. Биһи үлэ киирбиппититтэн периода була холобура бу үлэ киирбит холобура бу 15 чыһыла киирдим үлэлии. Эһиилги 15 чыһыларлы мин үлэлиибин. Ол периодпун мин отпуска алабын була холобура дии үлэлээбит күммүн. Онтон була холобура 0,5 ставкаҕа үлэлиир булаан кини төһө үлэлээбит күнүнэн төһө ставкатынан хас календарный день ааҕалларынан эрдэ барыан эрдэ эрбалар эмиэ эрдэ биэриэн сөп. Отпускатынан улаана кини эрдэ биэрэн баран холобура кини потом үлэлээн баран эрдэ урайаары гынар ылан баран урайаары гынар буоллаҕына холобура ол отпускатын иһин бит төнүннэриэхтээх. Үлэ биэрээччитэ ну лучше никогда добровольно төнүннэрэр ордук холобура. Үлэ үлэ биэрэ үлэ үлэһит бээтин түттэн. Аванс авансовый хороох туталлар. Графика киирэн хаалда, но авансом туталлар отпускаларын. Сөп. Испытательный срокка сылдьан киһи должноһа сокращение баран уурайар дуо? Испытательный, ага. Атын сокращение эти туспа хайысха, биһи сокращение уллааны холобура үлэ биэрээччитэ сокращениеҕа иһин биир ото бастан туран сокращайды сокращайдыр кэмигэр кини атын үлэ биэр хайыахтаах предлагайдыахтаах үлэ предлагайдыахтаах онно атын үлэ предлагайдаах план кини под сокращение ыытар ыытар буоллаҕына хорох түгэннэргэ үс ый буолааччы хорох хорох бюджетный тэрилтэлэргэ алта ыйда буолуон сөп түөрт ыйда буолуон сөп ол хамнаһы киниэхэ төлөнүөхтээх сокращайтынар буллаан вот испытательный срок ыйдар була хин бир кини үлэлии сылдьар курдук үлэ договордаах бу чахчы кини үлэлии сылдьар үлэ миэстэлээх үлэлиир договорынан все гарантии компенсации по линии трудового законодательства киниэхэ тарҕанар. Медосмотр барарга диспансеризацияны кытта холбуу ыыталлар уонна хаһан медцентрга көрдөрөн кэлиэр диэри допуск туруорбаттар. Ол бириэмэҕэ Роспотреб проверката кэлэр уонна предписание суруйар. Бу киһигин үлэттэн туорат диир. Ити сөптөөх дуо? Онто чи хайдах даҕаны мин Роспотреб хайдах үлэлиирин кыайан кыам суох. Кинилэр бэйэлэрэ бирибиэкэлэринэн бэйэлэрэ линияларын хайдах биэрбиттэн билбэтим. Онтон холобура биһи өттүбүттэн буоллаҕына медосмотр по линии приказа Минздрава 29-ин биэрэбит холобура. Киһи үлэ допуската суох үлэлиэ суохтаах. Да бастан туран. Киһинэн була холобура биһи ол бирибиэкэлии дьоммут медосмотра ааспыт киһи үлэлии сылдьар буоллаҕына приказ об устранении биэрэбит. Холобура, антон то предписание обострение беребит, обязательно предписание беребит оннукка. Онтон кини үлэлии сылдьар кэмэ бу холобура кини бу оплачиваемый медосмотр аха кэмигэр оплачиваемый буолар холобура. Направление медосмотр ол күннэр кини оплачиваемый, ол кэмҥэ медосмотр ааһа сылдьар холобура да. Онно кини бээтин үлэтэ киирбэт. Холобура отстранениелах Но атын үлэни үлэлиир буолуон сөп эмиэ холобура буолуон түгэн эмиэ буолуон сөп холобура. Онто кини допустаах эрэ буоллаҕына билдириллии кыахтаах. Бэйэтин үлэтиир дии. Бэйэтин үлэтиир. Ааха. Походубун үс ый төлөөбөтүлэр, ону кимиэхэ билсэбиний диэбиттэр. По уходу, по уходу итинниктэргэ буоллаҕына биһиэхэ фонд социального страхования бар. Эти больничныйдары уонна по уходу бараллар кини барытын кини илиниэтин бэйэтэ отделлардаах туспа. Ону фонд социального страхования эһиэхэ сүбэлиэн сөп хайдах буоларын. Онтон иһин бир бастан турар работодательга тиийиэххэ наада. Бу сурук хуруйан дуу эбэтэр хайдах ту тиийэн ыйытылаһан дуу. Ону сүгүн эппиэт ылбатаххытына ФСС-ка уже обращение хуруйуохха наада. СФР, блин, ОФС СФР да. Россия социальный фонда диэн Россия социальный фонд. Хайысхада ФСС. Хаста да итирик үлэтигэр кэлэр миэрэ ылбаттар. Ону хайдах ол киһини үлэтиттэн ууратыахха хөбүй? Олор атын үлэһит бу үлэһити үҥсүөн сөп да чоон холор итирик кэлэр киһини. Онтон аха үлэ үлэһигэр ону баарса ханаада холобура да онтон хин биир биир киһи итирик так биирдэ да итирик кэллээн уураты хаһа. Ол хаһы да кэтэспэккэ да. Ааха. Медсестра категория барарга аккаастаннаҕына ууратар бырааптаахтар дуо? А так 5 сыл буола-буола аккредитация эбэһээтэлинэ барабыт. диэбит. Медсестра Категорияны барарга аккаастаннаҕына ууратар бырааптаахтар дуо? Категория. Киһи бу холобура медсестра үлэһит тупсайынан аҕыйах түгэҥҥэ уураты хаһы үлэһити. Холобура ол бастан туран дисциплинарнай ол үлэтигэр итирик кэлбит буоллаҕына да холобура. Онто киһинэн буоллаҕына кини соответствуйдаабат буоллаҕына дуоһунаһыгар. Дуоһунаһыгар соответствуйдаабат буоллаҕына холобура правата суох буоллаҕына итинник түгэннэргэ киһи уратыахха сөп. Сөп. Дьэ, Владимир Владимирович кэлэн эмиэ дьон ыйытыытыгар олус барытын ымпыгын-чымпыгын быһааран биэрбиккэр махтанабын. Ситиһиини баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэр кэпсэтиэхпит биэнсийэлэр туһунан ааспыкка эмиэ хатаан бириэмэ тиийбэккэ ааҕыллыбатах буоллаҕына иккистээн даҕаны ыытаарын нүөмэрбит уларыйбат 8914 279 22 62. Билигин биһиги биэнсийэ туһунан кэпсэтиэхпит. Эппитим курдук ыйытыыларгытын ааспыкка даҕаны бириэмэ тиийбэккэ ааҕыллыбатах буоллаххытына ыытаарын 8914 279 22 62 ыалдьыппытын көрсүөхэйин Матрена Анемподистова Арассыыйа социальнай пуондатын Саха Республикатын салаатын нэһилиэнньэни, страховкалаах дьону, тэрилтэлэри уонна страховкалааччылары кытары үлэҕэ отделын салайааччыта Матрена Викторовна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ кэллэҕин аайы биһи ыйытыыларбыт иһин бир хаалан иһэллэр, хаалан иһэллэр, өссө элбэх кэлэр, ону барыта мунньуллан иһэр. Онон ити киһи кырдьык оттон оҕо бириэмэ, эфир бириэмэтэ тиийбэт буоллаа дии, хас биирдии ыйытыыга маннык хоруйдуур. Онон ити киһи уопсайынан бу ыйытыылары көрөн олорон иһин биир хабааннаах соҕус ыйытыылар элбэх буолааччылар дии. Ол оннук хайдах эрэ түмэн соҕус быһааран кэпсэтиибитин саҕалыахха. Сөп. Ааспыт биэриигэ киирбит элбэх боппуруостартан маннык диэн тыыран эппиэттиэхпин сөп. Ветеран труда хас саастан тахсалларый уонна туох ирдэнэрий диэн. Ветеран труда диэн өҥө бу социальнай харыстабыл соцзащита өҥөтө. Бу республиканскай бюджеттен үбүлэнэр, биһи буолаана федеральнай бюджеттен үбүлэнэр льготалары өҥөлөрү оҥоробут социальный фонда. Онон бу биһиги өҥөбүт буолбатах. Бу соцзащита. Онон итини куруук буккуйаллар, ол иһин итинник этэбин. Туох ити үлэ бэтэрээнэ пенсияҕа эбии тугу биэрэр да? Суох, үлэ бэтэрээнэ пенсияҕа тугу даҕаны эбии биэрбэт. Үлэ бэтэрээнэ диэн туспа статус бастакытынан уонна бу статус бигэргэтилиннэҕинэ кини хаччылаах. Бу хаччыта республиканскай бюджеттэн төлөнөр. Сөп. Дөкүмүөнү хантан булабытый, хайдах дакаастыыбытый өскөтүн дөкүмүөн умайан хаалбыт буоллаҕына, ууга суураллыбыт буоллаҕына, уопсайынан суох буоллаҕына диэн. Манна буоллаҕына маннык диэн уопсай тон быһаарыыны биэриэххэ сөп. Өскөтүн стихийнэй бедствие диэн ааттанар ити. Уу кэлэн ылан бардаҕына, баһаар кэлэн ылан бардаҕына, холобура киһи бэйэтэ сүтэрбитэ буолбатах. Итинник түгэнигэр бу стааһы хайдах дакаастыырга диэн бастатан туран бу күчүмэҕэй буолбутун туһунан справка наада. Холобур, баһаар буоллаҕына, баһаарынай чаастан баран справка ылыллыахтаах. Бу маннык чыыһылаҕа маннык хонтуора умайбытыгар ха маннык ха маннык ха маннык тэрилтэ архыыба умайбыта диэн. Үлэ туһунан бирикээс кинигэтэ 75 сыл хронист буолуохтаах. Хамнас туһунан кинигэ эмиэ 75 сыл хронист буолуохтаах. Ити сокуонунан ирдэбил сөп. Онтон өскөтүн бу баһаар буолбут хатаан хроник ымматахтар справка ылла. Манна биһиги буоллаҕына хомойуох иһин, холобур этэбит дьахтарга 15 сыл, эр киһиэхэ 15 сыл район Крайнего Севера, уһук хоту крайга үлэлээбитин туһунан диэн. Ити буоллаҕына спецстаж буолар. Ол аата бу свидетельскай показаниеннан, свидетельскай показаниеннан өскөтүн киһи үлэлээбитин туһунан дакаастыыр буоллаҕына, бу условиятын хатаан дакаастаабат. Эбэтэр холобур бу уһук хоту кыраайга барбыта диэн, эбэтэр буоллаҕына холобур хачыгаар үлэтэ буоллаҕына бу маннык оһоҕоттубута диэн, хитинник хатаан дакаастаныллыбат, общий ыстаас эрэ дакаастаныллар. Аны буоллаҕына маннык эбэһээт икки киһини булуохтаах, бииргэ үлэлээбит, ол дьоннорго буоллаҕына ити кэмҥэ бииргэ үлэлээбит буолуохтаахтар, трудовой книжкаларыгар суруллубут буолуохтаах. Холобур, оннук буларга эмиэ ыарахан буолааччы. Холобур, бары биир тэрилтэҕэ олох хамнаабакка үлэлии сылдьар дьон буоллахта барыларын киэн ымайар. Онтон холобур биир кэмҥэ үлэлээн баран атын тэрилтэҕэ көспүт буоллаҕына, оннук дьоннор көһүннэхтэринэ, холобур, ол дакаастыан сөп. Ол түгэнигэр буоллаҕына, ол киһи трудовой книжката наада уонна бэйэтэ эмиэ суруйар. Мин бу киһилиин бачча сылтан бачча сылга үлэлээбитим, мин холобур ньирэй көрбүтүм, кини ынахыыбыта диэбит курдук. Ол оннук суруйдаҕына, аны Суруллубут периодтан аҥарар ааҕыллар. Онон ити дөкүмүөн баар буолара олох наадалаах. Онон биһиги дөкүмүөнү баар гына сатыахтаахпыт. Үлэ биэрээччи уонна уопсайынан архыыптарга ити туттарыыны, дөкүмүөнү туттарыыны ити үлэни олох, конечно, үчүгэйдик ыытыахха наада диэн. Ол эрэн 98 сылтан персонифицированный учет диэн хокуонунан киирбитэ, онон выпискаҕа киирбит буоллаҕына туох да ирдэммэт. Эбээнинэн бүһүн биэс сааһыгар пенсияҕа тахсыбыта, алтон сааһыгар кэргэним по старости пенсияҕа тахсар дуо диэн ыйытар. Ити буоллаҕына итинник боппуруостар бааллар. Уһук хоту кырайга олорор холобур буоллаҕына ити эбээннэр, эбэҥкилэр, чукчалар диэн аҕыйах ахсааннаах. Аҕыйах ахсааннаах норуот балар буоллаҕына эрдэ пенсияҕа тахсар бырааптаахтар. Бу пенсия социальнай. Үлэннэн буолбатах, кинилэргэ үлэ стаж ирдэммэт. Ол кинилэри туохтара буоллаҕына ирдэбиллэрэ маннык. Төрүт анаммыт бу, бу дьоннор олороллор, манан дьарыктаналлар диэн сирдэригэр олорор буолуохтаахтар. Дьокуускай куоракка буолбатах. Олорор буолуохтаахтар уонна условия граждане Российской Федерации диэн биир условие, основное условие уонна олорор сирдэрэ, ону таһынан үлэлээбэт буолуохтаахтар диэн. Бу социальная пенсия кээмэйэ кыра буолар. Сөп? Ол иһин бу ыйытар. Алтон сааһыгар по старости пенсия тахсар дуо диэн. Эр киһи быһылаах. Эр киһи алтон сааһыгар тахсыан сөп, өскөтүн кини 15 сыл ыркыс эмиэ үлэ ирдэнэр, уонна 25 сыл эр киһиэхэ общий стаж ирдэнэр. Холобур, кини 55 сааһыттан 60 үлэлээбэт эрэ буоллаҕына социальнай пенсиятын ылар, ол аата ити 5 сыл хыла көтөр. Сөп, онтон ыстааһа баар буоллаҕына 60 сааһыгар по старости көһүөн сөп. Мин эдьиийим 73 сыллаах төрүөх биир оҕолоох. Онтон икки оҕото төрөөн баран өлбүттэр. Бу түгэнигэр хайдах буоларый диэн. Төрөөн баран, биир хонон баран, икки хонон баран өлбүттэр диэбит. Ол аата була свидетельство о рождении ылбатах буолуон сөп. Итиннэ буоллаҕына маннык быһаарыым. Икки оҕолоох икки оҕолоох икки оҕону төрөппүт диэн условие. Аҕыс сааһыгар дылы ииппит иин диэн условие манна суох. Ол иһин буоллаҕына, кини буоллаҕына биир тыыннаах оҕотун свидетельствота баар. Онтон ити икки оҕоттон бииригэр, например, икки хоммут оҕотугар кини справка о рождении аҕаллаҕына, бу оҕо төрөөбүт эбит диэн кини бүөн сааһыгар ити үс условие туоллаҕына тахсыан сөп. Хотя бы 73 сыллаах төрүөх эбит, ол аата 223 сылга холобур таххыан сөп этэ. Онон то манан истэн олорор буоллахтарына, дөкүмүөннэрин илдьэ клиентскэй службаҕа кэлэн билсиэхтэрин наада. Накопительнай пенсияны элбэх бааны ыйыппыттар уонна буоллаҕына итиннэ эмиэ үчүгэйдик баһаран биэриэм. Элбэхтик үлэлээбитим, элбэх страховой взностааҕым, мин буруйум курдук, мин барытын олоччу ылбатым диэн хомойбуттар. Аха. Ити буоллаҕына маннык единовременная выплата диэн көрүҥ. Накопительная пенсия диэн туспа көрүҥ. Ааспыкка эмиэ быһааран кэпсээбитим. Единовременнай выплатаны ылыахха сөп, өскөтүн эн накопительнай пенсияҥ кээмэйэ страховой пенсиян кээмэйиттэн 5 бырыһыаны кыайбат буоллаҕына диэн. Бу дьоннор буоллаҕына элбэх взностаах буолан 5 бырыһыантан тахсыбыттар. Кинилэргэ билигин баар быраап накопительнай пенсияны анатыахтарын сөп. Эбэтэр накопительнай пенсия анаппат буоллахтарына, ол эмиэ булгуччу анатаҕын диэн буолбатах. Анаппат буоллахтарына тыыппаттар. Тыыппатахтарына ити суммалара сытар. Онон страховой случай түгэн буолар түгэнигэр ити наследуется. Чөллөй. Сөп. Онон ону санааларын түһэрбэттэр. ЖКХ кочегарынан 2 тыһыынча сылтан үлэлииһиддэрэр киһи хас сааһыгар тахсарый диэн. Бу манна өссө быһааран этиэхпин баҕарабын уопсайынан спецстажтаах дьоннор. Хачыгаар буоллун список 1, список 2, малый список диэн элбэх Итилэргэ барыларыгар саас үрдээһинэ суох. Ол эрэн буоллаҕына маннык ирдэбил кэлбитэ. Өскөтүн үлэ биэрээччи, мин үлэлиир дьоннорум условиялара ыарахан диир түгэнигэр кини страховой взнос таһынан өссө эбии төлөбүр төлүүр. Сөп. Өскөтүн бу эбии төлөбүрү төлөөбөт буоллаҕына, бу дьоннор эрдэ пенсияҕа тахсыбаттар. То есть бу үлэ биэрээччи, бу дьоннор үлэлэрэ ыарахан диэн бэйэтэ дакаастаабат. Онон буолан бу хачыгаардарга билигин хачыгаардар почти таххыбаттар. Урут буоллаҕына хачыгаардар били оттугунан, чоҕунан, маһынан оттооччулар диэн. Ону бутун үйэ сайдыытынан билигин оннук оһохтор суох да буолбуттар. Баар да буоллахтарына, дьэ үлэ биэрээччитинэ дакаастыахтаах. Бу маннык оһохтоохтор, бу үлэлэрэ ыарахан, үлэлэрэ ыараханын мин кинилэргэ үүт биэрэбин, тугу эрэ биэрэбин, ону таһынан өссө страховой взнос эбии төлүөхтээх. Оччоҕуна биирдэ бу дьоннор тахсаллар. Оччото үлэ биэрээччиттэн тутулуктаах эбит батта кинилэр. Бастатан туран үлэ биэрээччиттэн. Мин пенсия тахсарбар отуттан тахса стаж этэ, ол иһигэр 12 сыла ИП по разведению табунных лошадей ОКВЭД. Ол стааһым тоҕо сельхозстажка киирбэтий. Ол иһин сельхоз надбавка ылбаппын. ИП стааһы аахтахха сельхозстаж сүрбэ аахпатахха хүрбэ биир сыл диэбиттэрэ дьааҥыттан диир һэ. Чэ манна сельхозстаж туһунан быһарыам. Сельхозстаж биһиэхэ үс көрүҥүнэн киирэр. Животноводство, растениеводство уонна рыба рыба ведение диэн рыболовство диэн гынан баран бу манна биһи өйдүөхтээхпит инник диэн эттэхпитинэ сразу биһи балык туппуппут собо туппуппут диэн киирэн бараллар сөп бу үс көрүҥҥэ именно эн иитэн таһаарыахтааххын бэйэҥ үлэлээн уонна товарооборот оҥорбут буолуохтааххын диэн ирдэнэр. Маны таһынан бу сельский стажка буоллаҕына эмиэ испииһэк бар. Ханнык тэрилтэ киирэр диэн. Уонна бу тэрилтэ ханнык дуоһунастара диэн. ИП киирэр. Ол эрэн буоллаҕына, кини буоллаҕына туох диир? АКВ-да разведение табунных лошадей. ИП разведение табунных лошадей диэн дьэ киирэр. Иккис строка арыйабыт должноһа. Ким киминэн үлэлээбитэ. Холобур, ИП диэн бу киһи буоллаҕына индивидуальный предприниматель. Кини буоллаҕына бэйэтигэр взнос төлүөн сөп, өссө үлэһиттэрдээх буолуон сөп. Уйбаан, Бүөтүр, быһылгы көрөр дьонноругар. Онно эмиэ страховой взнос төлүүр сөп. Онтон өскөтүн кини бэйэтэ ИП тэрийээччи буолан баран, кини билигин дуоһунаһын, дьэ ол иккис дакаастыахтаах. Дьэ именно мин били көннөрү тэрийэн баран эмиэ олоруон сөп буолла дии үлэлээбэккэ бэйэтэ просто кини тэрийээччи. Онтон бу сельский стажка эбэһээт үлэлээбит буолуохтаах. Онтукатын дакаастыахтаах. Онтон кини өссө маннык диэн суруйар. Ылбатахтара диир сөп. Манна була маннык диэн баһарыахпын баҕарабын. Бэрээдэк хайдаҕый диэн. Өскөтүн кини хайыбылыанньа биэрбит буоллаҕына, кини илиитигэр отказ сурук тута сылдьар буолуохтаах. Отказ быһаарыы сөп. Кини холобур илиитигэр ону тута сылдьар буоллаҕына, кини суукка баран суут нөҥүө быһаарсан, ну, дакаастыан сөп. Эбэтэр кини просто бара сылдьыбыт, консультация ылбыт, оннук решениета суох буоллаҕына, кини дөкүмүөннэрин барытын туппутунан клиентскэй службаҕа кэлиэн наада. Уонна если пенсия тахха илик буоллаҕына барытын бэлэмнэтэр дөкүмүөннэрин, онтон өскөтүн пенсия тахха сылдьар буоллаҕына сайабылыанньа биэрэн аккаас суругалыан наада. Онно барытын үчүгэй баайытык суруйан биэрэллэр быһааран. Сөп. Матрена Викторовна ыйытыы бөҕө эмиэ киирбит сөп. Өскөтүн үлэлээбэт пенсионер хүрбэ түөрт сыллаахха сүүрбэ бэһис декабрга көтөр, төттөрү январь ыйга төннөр буола проеһа хайдах хаһан төлөнөрүй? Проезд биһиэхэ эмиэ эппитим курдук икки көрүҥүнэн төлөнөр. Өскөтүн кини талон ылбыт буоллаҕына баран билиэтин атыылаһар. Ол эрэн буоллаҕына таломмут буоллаҕына биһиэнэ буоллаҕына эмиэ торгилаах 44 төрдүс федеральный сокуонунан онон бу сыллааҕы бу сылга бүтүөхтээх. Эһиилги сылга көспөт. Ол аата кини бу сылга успейдаан барар эрэ, барар эрэ төлөнөр. Онтон кэлбитин кини уже возмещение биэрэр. Ити иккис көрүҥ. Возмещение диэн бэйэтин хаччытынан кэлэн баран, кэлэн дөкүмүөн туттаран төттөрү төлөттөрөр. Антон аны маннык билигин эмиэ тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Итини эмиэ дьоннор өйдөөбөккөлөр холобур бу сыл бүтэһигэр бардым уонна аныгыскы сыл бүтэһигэр кэлэбин. Эбэтэр бу декабрьга бардым, декабрьга кэллим. Ол гынан баран дөкүмүөммүн тохсунньуга туттардым. Оччоҕуна аныгыскы периодкыт 2025 сылгытын туттубут курдук буолаҕын. Алта хетте. Хүрбэ бие түрбэ түөт хүрбэ биэс буолан хаалар. Хотя эн фактически кырдьык бу хүрбэ түөт сылга ди. Ол кынан баран ити период ааҕыллар хаһан төлөммүтүттэн. Оруобуна бу сыл быыһыгар кэлэн олоробут, онон итинник вопростар эмиэ киириэхтэрэ диэммин итиһэр этэбин. Онон быйыл баран быйыл төлөттөрөрүн ордук Быйыл төлөм быйыл баран баран быйыл төлөттөрдөҕүнэ төлөттөрөр, онтон эһиилгитигэр эмиэ төлөттөрүөн сөп. Только кини икки сылым онтон кэлэрэ биттиэн өйдүөхтээх. Хөп. Иждивенец устудьуон буоллаҕына хаһыгар диэри төлөнөрүй? 23 сааһыгар дылы. Хөп. Очный образовательный программа буолуохтаах, очно үөрэнэр буолуохтаах. Уонна буоллаҕына бу ирдэнэрэ диэн дополнительный образование буолбатах. Холобура буоллаҕына билигин 12 сыл иҥин диэн бар ди. 11 класс кэнниттэн киирбэтэх оҕолору доп образование СВФУга бараннар эбии үөрэнэллэр. Дополнительное образование киирбэт. 25 сыл ыстаас пет ыстаастаах учуутал за выслугу лет тахсар дуо, биир оҕолоох, оннук билигин баар дуо? Выслуга лет диэн эппитим курдук туохтарга эти учууталларга баар. Ол эрэн кинилэр эбии страховой взнос төлөөбөттөр Министерство образования ол иһин буоллаҕына бу дьоннорго саас үрдээһинэ баар. Ол аата 25 сыл үлэлиир плюс 5 сыл эбэбит. Холобур бу, бу холобур күн бүгүн кини 25 сылын толорор. Бу күнтэн еще 5 сыл эбэбит. Үлэлиэн наада. Үлэ, үлэлээбэккэ долоруон сөп. 5 сыл саас үрдүүрүн курдук 5 сылга үрдээн биэрэр правата. Холобур бүгүн үөскээбит буоллаҕына диэн. Эбэһээт отуккар дылы үлэлиигин диэн хуох. Үрбэ биэстен бар. Бу учууталларга буоллаҕына сааһынан хааччаҕа хуох. Кинилэргэ эбэһээт биоһун сааскын толбуккун иин диэн хааччах хуох. Кинилэр эрдэ хүрбэ биэһи толоруохтарын сөп. Стааһынан ди. Ньурбаттан куоракка көспүтүм пенсиябин дойдубуттан ылабын. Куоракка көһөттөрүөхпүн пенсиян кыччыыр дииллэр. Төһө кыччыаҕай оччоҕуна диэбиттэр. Аха. Ити районный коэффициент. Ньурба улууһугар районный коэффициент биир сылай алта, бу манна көстөххө биир сылай түөрт. Эбэтэр биир сылай анаратах биир сылай сэттэ, манна биир сылай биэс. Ити буоллаҕына кини ыстааһын хайдах толорбутуттан. Район Крайнего Севера 15, уонна сүүрбэ, 15, уонна сүүрбэ биэс эр киһиэхэ баар буоллаҕына 1,5 диэн буолар сөп. Разницата, разницата манна көстөҕүнэ аҕыс мөһө курдук буолар. Ну, быһа холор. Ону буоллаҕына мин сүбэлиэхпин баҕарабын. Ити буоллаҕына районный коэффициены туһанаарыбыт диэннэр үгүс дьоннор көһөрбөт буола сатыыллар. Ол гынан баран өскөтүн кинилэр туох эмит сайабылыанньа биэрдэхтэринэ эбэтэр туох эмит социальный фонда бу пропискалааҕа манна көһүннэҕинэ биһи син биир переплата ааҕабыт. Оччоҕуна наһаа элбэх сумма тахсан хааллаҕына наһаа хомойоллор. Ол иһин киһи олорор сиринэн ылар ордук. Аны буоллаҕына билигин холобур үлэлээбэт буоллаҕына кини проезд туһанар. Проезд туһанарыгар эбэһээт Ньурбаттан айаннаабыт буолуохтаах диэн көрдүүбүт. Дьокуускайтан төттөрү Ньурбаҕа баран баран төттөрү Дьокуускай кэлбитин кини төлөппөт. Ол иһин буоллаҕына холобур чэ буккуллубат да туһуттан уонна ол олорор сиринэн киһи ылыахтаах. Урут тоҕуһунус сыллар ортолоругар оҕом инбэлиитинэн пенсия ыла сылдьыбытым. Ол докумуоннарым билигин пенсионнайга сыталлара буолуо дуо? Төһө өр докумуоннар хранилище буолалларый? Ити буоллаҕына бэйэтэ пенсиятын таххарыгар оҕом инбэлиит этэ диэн дакаастыырыгар наада буолар. Төрдөн сыл хронист буолаллар. Пенсионнай дьыалалар сөп. Бар буолуон сөп була, тоҕуһуону сыллар. Бар, бар, хөп. Ол кынан баран буоллаҕына, кини билигин өскөтүн предпенсионер сааһа буолбут буоллаҕына, кини эрдэттэн баран сайабылыанньа суруйан дөкүмүөнүн бэлэмнии туруон наада. Маннык оҕом аата маннык, баччаттан бачча сылга дылы. Уонна буоллаҕына МС диэн инбэлиит буолбутун туһунан дөкүмүөнү киһи илиитигэр бээтигэр биэрэр. Ол дөкүмүөннэриҥин сүтэримиэххэ наада. Илдьэ-илдьиэххэ наада. Сөп. Дорооболорум, мин пенсияҕа тахсыбытым ыраатта накопительнайым кыра этэ. Үлэм ыстааһа толору этэ, тахсарбар 14-кэ тахсыбытым. Үрдүк диэбиттэрэ да накопительнайым кыра, пенсиям билигин да эбиллиитэ кыра. Ону хантан көрөбүнүй, ыйытабыный? Накопительный итин уонна Ольга элбэх киһи маннык диэн ыйыппыт этэ ити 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 ыйытыга майгыннаан сөп. Мин накопительный пенсиябын ылбытым, ол кынан бараммын. Үлэлии сылдьабын. Онтукайбын өссө ылабын дуо диэн. Баар этэ. Итинник элбэхтик ыйыппыттар этэ, ону буолла маннык диэн баарабын. Накопительнай пенсияны тэппитим курдук биирдэ төгүллээн ылыахха сөп, накопительнай пенсияны анатыахха сөп уонна өскөтүн бэйэҥ хаччы укпут буоллаххына, из средств пенсионных накоплений диэн срочный пенсионный выплата диэни үһүс көрүҥү анатыахха сөп. Онтон өскөтүн эн единовременно ылбыккын хамнаһыҥ кыра 5 бырыһыантан кыччаабыт, биирдэ ыллыҥ чөллөй. 2012 сыллаахха ылбыт буоллаҕына, корректировка диэн баар август ыйга. Билигин үлэлии сылдьар дьоннорго эмиэ корректировка диэн страховой взноһунан оҥоробут дии. Ол курдук накопительнай эмиэ 2014 сылга дылы баар этэ. 2014 сыл кэннититтэн мораторий биллэриллибитэ бу бүтүн судаарыстыба үрдүнэн накопительнай пенсияҕа страховой взноһу ыытан бүттүбүт диэн. Ол иһин 2014 сылтан биһиэхэ ханна уурар сиргиттэн инвестиционный доход эрэ киирэр. А так үлэлии сылдьар үлэҕиттэн страховой взнос үлэ биэрээччи эйиэхэ ыыппат. Онон эһиэхэ өскөтүн 2014 сыл кэннититтэн страховой взнос тутуллубат. Ол же курдук накопительнай пенсияны буоллаххытына корректировкаҕа туох даҕаны кэлбэт, но били ылыаххытыгар эрэ дылы инвестиционный доход киирэр. Баар хаччыга бырыһыан үүнэр буоллаа дии. Толкуйдаан көрдөххө, ылан кэбистэххинэ ноль, нольга туох эбиллиэҕэй ноль диэбит курдук һэ. Онтон ити случайга кини буоллаҕына этэр пенсиям да кыра, тугум накопительнайым да кыра диир һэ. Ону буоллаа маннык диэн. Хас биирдии киһи пенсиятын кээмэйэ араас буолар һэ. Ханнык даҕаны били билигин даҕаны урукку 304 сокуонунан дьоннор потолок уонна кыра хаамай кыра пенсия хас диэн диэн элбэхтик ыйатааччылар. Хип билигин хитинник кээмэй суох. Ол аата пенсия билигин ааҕыллар маннык. Эн бу үлэһит буолуоххуттан тугу үлэлээбиккиттэн тутулуктаах. Үлэһит буолуоххуттан үлэлээбэккэ олорон нестраховые периоды диэҥҥэ түбэспит буоллаххытына онтойгуттан тутулуктаах. Дьэ ону биһиги 2002 кэннититтэн только страховой взнос. 2015 кэннититтэн индивидуальный пенсионный коэффициент. Үлэлээбит ыйгыттан, сылгыттан, онно төһө, төһө харчыны аахсыбыккыттан үлэ биэрээччи төһө страховой взнос төлөөбүтүттэн ааҕыллар итиипикааһы. Уонна стоимость пенсионного коэффициента утверждается правительством, ну, правительством Российской Федерации. Инньэ гынан буоллаҕына, хайдах да, ну, хайдах да бэр кыаҕа суох диэн эппэппин, син биир көрүөххэ наада, холобур, баҕардар эбиллэр возможность баар буолуон сөп буолуо, баҕардар туох баара барыта туттуллубут, онтон хайдах тэлбиир кыах суох буолан баран консультациялар ордук ти. Дорооболор мин трудовой книжкабар төрөөбүт күнүм сылым суруллубатах, уонна книжка аспыт тэрилтэ бэчээт туруорбатах, ону хайдах буолабыный? Трудовой киниискэ туга дии сыыһалар. Ол тэрилтэ баар буоллаҕына, тэрилтэ билигин үлэлии турар буоллаҕына, онно баран туруортаран баран бу о переименовании справкалыахтаах. Холобур, урут сопхуос эбит, онтон КПК буолбут, онтон ким эрэ буолбут диэн справка о переименовании. Онтон ити тэрилтэтэ олох да суох буолан хаалбыт буоллаҕына, кини ол трудовой книжкатын күн бүгүнүгэр дылы дьэһидэр. Тобаха. 98 сылтан учутал киирбит выписка из ЛС кини үлэлээбит периодун үлэ отчет биэрбиттэн көрөр сеп. Ол иннинээҕи периодун дьэ билэ 75 сыл хронист буолар выписка из приказа көрдүүр о работе киирбитэ уурайбыта диэн уонна өскөтүн ол хүппүт түгэнигэр хамнаһынан эмиэ подтверждай диэн. Өп. Аха, ийэм 28 сыл үлэлээбит уонна ветеранскайга хапсыбаккын диэбиттэр. 2 сыла тиийбэт ветеранскайга тахсан оннук түгэҥҥэ тугу гыныан сөбүй хоту олорор. Отон 2 сылын үлэлээн эбиэн сөп, эбэтэр үлэлээбэт буоллаҕынан тон хайыр да кыаҕа суох буолар. Но ветеран труда эппитим курдук ити биһиги өҥөбүт буолбат. Аха. Дорооболоруҥ договордаһан үлэлии сылдьар чүөчэ билигин бииһэн бииһэнэ сөп кини ханна да үлэлээбэт этэ. Саҥа бу үлэлээн эрэр кини хайдах пенсияҕа таххарый? Отон эппитим курдук дьахтар биоһун сааһыгар эбэһээт 15 сыл үлэрдэнэр уонна 20 сыл общий стаж ирдэнэр. Онтон өскөтүн кини хас оҕолоҕо биллибэт. Оо, хоруллубата. Аха, өскөтүн кини биир да оҕото суох уонна үлэтэ суох буоллаҕына социальнай пенсияҕа эрэ тахсар. 60 сааһыгар. Онтон хас сыллаах эбитэ буоллар. Онтон өскөтүн оҕолоох буоллаҕына маннык уопсайынан чэ логически толкуйдаан маннык буолуохтаах. Биоһун сааска тахсабыт икки оҕолоох буоллахпытына, 15 сыл ирдэнэр стаж, сүүрбэ сыл уопсай стаж. Биоһуҥҥа ыстааһа уох тахсыбата. Биоһун биэс сааһыгар кэлэммит общай норманнан көрөбүт. Аны буоллаҕына саас үрдээһинигэр түбэстэҕинэ кини сааһа холобур чэ биоһунун быйыл хаҥа туолар буоллаҕына биэс сыл үрдээтэ. Биоһун биэһигэр итин норманы эппит норма көрөбүт. Онтон общий установленныйбыт 60 саас буолар. Бу манна буоллаҕына 15 сыл общий стаж ирдэнэр. Ыркыы сирдэммэт. Онтон өскөтүн оҕолордоох буоллаҕына, өссө биһиэхэ итинник норма баар. Бииртэн уонна биэстэн, биэстэн саҕалаан биэстэн элбэх оҕолоох буоллаҕына, хас оҕо аайы биир сыл көҕүрүүр. Холобур, 60 хаастан биир оҕолоох була 59, икки оҕолоох була 58, үс оҕолоох була 57, түөрт була 56, биэстэн элбэх оҕолоох буоллаҕына 55. Итиннэ 15 сыл общий стаж ирдэнэр. То есть эн биэс оҕолоох буоллаххына түөрт оҕоҕор балтараалы сыл, алта сылыҥ ити барда, уонна тоҕус сыл. Бастакы оҕобут төрөөн баран аҕыс хонон баран роддомҥа сытан өлбүтэ. Онон свидетельство о рождении оҥоһуллубакка хаалбыта. Билигин икки оҕолоохпун. Многодетнайга оҥотторуохпун сөп дуо диэн. Многодетнайга бу статус многодетнай диэни эмиэ социальная защита оҥорор өҥөтө присваивает. Ону буоллаҕына ити хаҥа киирбит бу быйыл хаҥа киирбит хокуон. Онон буоллаҕына мин төһө билэрбинэн эппиэттим. Ол эрэн кини ол бу сокуон киирбит күнүттэн эрээн үс оҕолоох буоллаххына биирдэ буолаҕын. Мин холобур түөрт оҕолоохпун, ол гынан бу оҕолорум улааппыттара. Инньэ гынан мин холобур биһиги дьиэ кэргэн многодетнай буолар кыахпыт суох. Ол иһин бу сокуон киирбит кэмигэр эн үс оҕоҥ баар буолуохтаах. 23 сааһыгар дылы очно үөрэнэр устудьуон оҕону киллэрэн туран. Оччоҕуна биирдэ ити статуһу подтверждайдыллар. Оннук ааһа. Хөп. Отон бириэмэбит эмиэ номнуо бүттэ, ыйытыыларбыт эмиэ олох им биир буолан кэлэ тураллар билигин даҕаны. Онон эмиэ кыратык тохтуу түһэн бараммыт, оттон эмиэ хоруйдуохпут, бу ыйытыыларбытыгар махтанабын. Бириэмэ булан биһиэхэ куруук кэлэргэр. Күндү көрөөччүлэрбит сарсын эмиэ 12-15-ке эйгэ биэриини көрөөрүн, идэҕэ уонна үөрэххэ сыһыаннаах таһаарыыны Евгения Арианова ыытыаҕа. Этэҥҥэ буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.